Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Россиысь Кун Думаын Удмуртилэн нуналъёсыз усьтӥськизы. Парламентын элькунмес азинтонъя тужгес лэчыт ужпумъёсты эскерыны чакламын. Можга ёросын кык уголовной уж ӝутэмын армилэсь пегам пиос вылэ. Кутскем сӥзьыл призывлэн мынэменыз тодматоз Светлана Оконникова. Нош Светлана Кибардина «Элькуновидение» вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтоз. Ортчем шутэтскон нуналъёсы вормон понна 14 кырӟасьёс нюръяськизы. Чорыгез будэтон ӧр. Та юан туннэ валтӥсез вал Россия Госсоветлэн президиумаз. Кенешонэ пыриськиз Александр Соловьёв но. Элькунлэн тӧроез Кун Кенешын кыл кутэ быдэс Приволжск федерал округ понна. Чорыг будэтон ӧрез азинтонъя юан Госсоветын юнме ӝутэмын ӧй вал. Мийым кун кивалтэт кунгож сьӧр сиён-юонъёсъя пытсэтъёс кутӥз, юнматэм списоке пыриз чорыг но. Соин ӵош экспертъёс верало, Россия ассэ ачиз сюдыны быгатэ, но валамон, кулэ дыр. Озьы асьмелэн сӥльмы тырмыт луоз кык-куинь ар ортчыса но, йӧлмы ог 10 ар ортчыса. Нош быдэсак дорамы будэтэм чорыг сиыны кутском ог 15 ар ортчыса гинэ. Но та чакланъёс улонэ пыӵалозы удыслы кунлэсь но инвесторъёслэсь юрттэт вуиз ке. Чорыг будэтон бордын тыршо шаерамы но, вань азинлыко ужась предприятиос но. Соин ӵош вань кагаз вылын кыллись ӵектосъёс но, соос пӧртэм пумо дуно чорыг будэтонлы сӥземын. Озьы бере, чорыг будэтон удысэз азинтон асьме шаермы понна одӥгез валтӥсез луэ. Россиысь Кун Думаын Удмуртилэн нуналъёсыз усьтӥськизы. Туннэ шаермы понна лэчыт ужпумъёсты эскеризы ини витяз комитетъёсын. Пумиськонъёс ортчизы Федераци Кенешын но. Тодады вайытом, Удмуртилэн Кун Думаын но Федераци Кенешын нуналъёсыз кыстӥськозы 22-тӥ коньывуонозь. Россия парламентын элькунмес азинтонъя тужгес лэчыт ужпумъёсты эскерыны чакламын. Бадӟым саклык висъяськоз бюджет кусыпъёслы но гурт удысэз азинтонлы. Кылсярысь, шаерысьтымы кат кылдытъясьёс «Нечерноземьеез азинтонъя» нимысьтыз федерал программа кылдытыны ӵекто. Сельский хозяйствоын кулэ, конечно, воштэтъёс, потому что сравнивать карыны туннэ Удмуртиез и Краснодарский краез, наверно, туж секыт, потому что татын туж трос вкладывать карыны, чтобы басьтыны 50 центнер гектаристыз, а Краснодарын отын кезьыт уже, зориз ке, то 90 центнер можно басьтыны. Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» возёс туэ выль сямен пудо сиён дасяны кутскиз. Фуражлы будэтэм юосты толлы пыргытыса, паньгатыса нимысьтыз плёнкае тыро. Сиён вылӥ ӟечлыко луэ, со одно ик йӧл вылын шӧдӥськоз, шуо гуртоос. Осконтэм кадь но, та амал палэнтоз выль но дуно техникалы кулэяськонэз но. «Молодая гвардия» возёслэн силос гуазы саникъёсын кемалась уг ни шунасько. Вань секыт ужез трактор лэсьтэ. Куроез, вож жалем сиёнэз но паньгатэм юэз миксерын сураса пудолы сюдо. Со аслаз технологиез. Соин специальной ваё консервант, отчы поно. И со, видимо, озьы храниться кариське умой, ваньмыз и витаминъёсыз но, ваньмыз кылё зернолэн. Возёсын выль сямен сиён дасяны кутскизы туэ сӥзьыл гинэ. Ужан тӥрлыкез чаклам вакытэ вайыны ӧз пӧрмы. Соин ик туэ сокем вылӥ ӟечлыкез уз луы, шуо гуртоос. Но выль амаллэсь ваёно табышсэ лыдъязы ни. Юоссэс октыны вазьгес потӥзы ке быдэс комбайнлы, нош солэн тужгес ичи дуныз 6 миллион манет, кулэяськон быроз. Потом луэ куинь-ньыль арня вазьгес уборке. Куке со молочно-восковой спелости шуод-а, мар-а, соку комбайнъёслэн милям срокез воштӥськоз, кык толэзь, например, ужалозы соос. Али ведь толэзь куспын октыса быдтоно милям, потому что сэре опоздал, уже и, мар-а, лымы потэ, мукетыз потэ, кынтылын кутске. А татын уже вазь потӥм ке, куинь комбайн запросто можно справиться. Тӥни экономия сразу одӥг комбайнчик кулэ вал ни. Тазьы малпаськод, тазьы плюсэз вань со привлечениелэн. Возёс та вакытэ пудо сюдон рационзэс ар ӵоже ог выллем возе. Тол но гужем сиён уг висъяськы. Выль амаллэн пайдаез тулыс пала адӟиськоз. Туэ сокем трос йӧл ӧз люкаськы ке, вуоно аре одно ик лыдпусъёс йылозы. Али мукетыз сюлмаськытэ: инты уг тырмы. Гидъёсмы тӥни ваньмыз ай со советской постройки, тани вообще сюбег. 18 метра, соиз ни 21 метра, соиз более-менее уже отын кормораздатчик пырыса но пазям быгатэ ни. А таиз кормопроход 2 метра, со бераз гинэ кисьтаса мынэ ни. Гидъёсты выльдон сяна, возёсын трос на тупатъян-лэсьтон ужез. Выль ужан амалъёс коньдон шыръяны, табыш поттыны юрттӥзы ке, фермае асфальт вӧлдон сярысь но малпаськыны кутскозы. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ нуналысен промышленностья но вузкаронъя министрлэсь ужзэ быдэсъялоз Виктор Лошкарёв. Со воштоз Олег Родионовез. Азьлоез министр ӧтемын Калининград улосэ промышленностья но вузкаронъя министрлэн интыяз. Соин ӵош Олег Родионов журналистъёсын пумиськоназ ивортӥз куанер улӥсьёслы чаклам сиён-юон карта сярысь. Ӵектос шаерын ужаны кутскыны быгатоз вуоно арын. Олег Родионов вераз, та дырлы проектэз радъян пӧртэм амалъёс эскерисько. Олег Родионовлэн ивортэмезъя, Киров улосын куанер улӥсьёслы чаклам картаез 2013-тӥ арысен куто. Отын юрмыса улӥсь семьялы банк карта сётӥське. Отчы толэзьлы быдэ 1000 манет висъяське. Со коньдон улосын поттэм сиён-юонэз басьтыны чакламын. Олег Родионовлэн верамезъя, Киров улосын ужась проект дорамы но кутэмын луыны быгатоз. Соин ӵош со пусйиз на, бускель улосын чаклам юрттэт ичи. Ватсалом на, юрттэт вуыны быгатоз трос пинал вордӥсь семьяослы, ӧлексэослы, арлыдоослы. Но список эскериське на, солэн быдӟалаез бюджетлэн луонлыкезъя кутэмын луоз. Шаерамы куинетӥ люкетэз дышетскисьёс куарусён толэзе ортчем ЕГЭ-ез сётыны ӧз быгатэ. Таӵе йылпумъян лэсьтӥзы туннэ дышетонъя министерствоын. Вераны кулэ, туэ нырысьсэ ЕГЭ-ез куарусёнэ сётӥзы. Экзамен радъямын вал ӟуч кылъя но математикая. Ассэ 117 мурт эскериз. Бадӟым люкетэз ортчем аръёсы школаез йылпумъям егитъёс. Секытгес югдур кылдӥз профиль амалъя сётэм математика тодметъя. Ӝыныез егитъёс тужгес ичи балл но люканы ӧз быгатэ. Министерствоын пусъё, трос кужым но коньдон куштэмын вал экзаменъёсты радъяны, нош йылпумъянъёс шум уг потто. Но сӥзьыл ортчоно экзаменъёслэсь куштӥськын уг малпало. Уголовной уж ӝутэмын Можгаысь но Можга ёросысь кык призывникъёс вылэ. Соос кема дыр ӵоже армилэсь пегазы, ивортӥзы ёрос комиссариатын. Сӥзьыл призывлэн мынэмез но аспӧртэмлыкез сярысь Светлана Оконникова. Армилэсь палэнскись егитъёс вылэ призывлы быдэ сямен уголовной уж ӝуто, шуо комиссариатын. Сӥзьыл кутскем призыв но пӧртэм ӧз луы. Можгинский следственный комитетэн межрайонныйын возбудить каремын вал кык уголовное дело по части первой статьи 328, то есть уклонение от прохождения военной службы по призыву. Сэре судын принято решение о привлечении, шуом тазьы, к уголовной ответственности кык пиналъёс, то есть привлечь каремын к уголовной ответственности. Службалэсь палэнскон мугъёс пӧртэмесь: одӥгъёсыз кышкало, мукетъёсызлэн мылзы уг поты. Но йылпумъян огкадь: соосты полиция утчаны кутске, шедьтэ но вераськон вакчи пӧрме, уголовной уж. Соин комиссариатысь ӧнерчиос ало: ӧтён повестка вуо ке, одно военкоматэ лыктоно. Уголовной ужлэсь утиськем сяна, ожгар билет пияшлэсь азьпала улонзэ радъяны юрттэ. Армиысь пеганы ку ӧвӧл, асьмелэн али законъёс воштӥсько. Армитэк интыяськын, умой инты шедьтыны али тоже шуг луоз ини, тем более тазьы, шуом, силовой структура, но кызьы но уд пыры служить карыны. Ну и, соответственно, государственной, муниципальной службе. Можга карысь Игорь Вяткин школазэ йылпумъяса Ижысь университетын дышетсконзэ азьланьтыны малпа. Анай-атаез пумит ке но, эшъёсызлэсь адӟем карыса, одно ик армие мыно, шуэ пияш. Конечно, да, отдать долг родине. Ну, просто служба помогает и физически развиться, и морально. Друг уходит вот по осеннему призыву скоро. Один друг в армию уже зимой прошлой ушёл. Туэ сӥзьыл Можга карысь но Можга, Кизнер, Алнаш, Грах ёросъёсысь армие мынозы 200 пиос. Али соос эм комиссиез ортчо. Комиссариатын котькудӥзлы воштӥськонъёс сярысь иворто. Нырысетӥез ик со сиёнэн но мисьтаськон арбериосын песьтэр. Озьы ик призывниклы сётӥськоз шуныт дӥсь. Со сяна, котькудӥз кияз басьтоз банк карта. Отчы люкаськоз толэзьлы быдэ сётӥськись уждун, пӧртэм ужрадъёсы пыриськемез понна ватсэт. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сарапулысь доброволецъёс Кам шур котырын эскерон-чаклан уж борды кутскизы. Ужалозы соос МЧС-ысь ӧнерчиосын ӵош. Шимес учыръёсты алонъя пост элькун кивалтэтлэн пуктэтэзъя кылдытэмын. Со быдэс ар ӵоже уен-нуналэн ужалоз. Кам шурез ярато чорыгасьёс но, шутэтскисьёс но. Солы луыса ик ӵем гинэ шим учыръёс но пусйылӥсько. Тодады вайтом, туэ гужем гинэ шаерысь шуръёсын но тыметъёсы 45 адями выйиз. Кам шур дурын кылдытэм пост ужаз кутоз кык катеръёсты, гидроциклэз, нош толалтэзэ — снегоходъёсты. Вашкала удмуртъёслэсь шайбервылэз тарказы. Печешурский нимам могильникын катэз тӥяса гудон утчаськон ужъёс шараямын. Йыртэманъя уголовной уж ӝутэмын, та вакыт эскеронъёс азьланьтӥсько. Вашкала ватосъёсты утчасьёслы 500 сюрс манетозь штраф сётыны, одӥг арозь тупатъян ужъёсты быдэстыны яке кык арлы пытсэт сьӧры келяны быгатозы. Ватсалом на, Глазов ёросысь Печешурский могильник лулчеберетъя кылёсбуре пыртэм объект луэ. Отын та вакыт шедьтэмын удмуртъёслэн корка пуш но ужан арбериоссы, вашкала удмурт дӥсьёсын ватэм муртъёсын шайзы. Тодосчиос понна ортчем дауръёсысь шедьтос туж дуно луэ. Отын шедьтэмын пӧртэм ужан тӥрлыкъёс, вань чыртывесьёс, вань сыӵе гривнаос, азвесь гривнаос, пӧртэм мукет арбериос, кудъёсыз возьмато удмуртъёслэсь улэм-вылэмзэс но мукет шаеръёсын кусып воземзэс. Нырысетӥ йылпумъянъёс «Элькуновидение» вожвылъяськонъя. Туэ вормон понна 14 кырӟасьёс но коллективъёс нюръяськизы. Ӵошатскон ӟырдыт пӧрмиз. Жюриен сётэм куараосъя нырысетӥ луиз Якшур-Бӧдья ёросысь «Воля» ансамбль. Можно какой-нибудь холл или что? Да, я сделал, сделал, отлично. Конкурс азьын берпуметӥ дасяськонъёс. Эскероно микрофонъёсты, тылэз. Вожвылъяськонэ котькуд пыриськисьлы валэктоно, кыӵе катанче сьӧрысь потыны. Сыӵе ик огыр-бугыр кулиса сьӧрын но. Ёросъёссылэсь но каръёссылэсь данзэ утьыны лыктэм кырӟасьёс конкурс азьын тулкымъясько. Кышкан сыӵе ӧвӧл но, кин шуоз сое. Куалекъям вань, куалекъям вань. Куалекъям вань, куалекъям вань. Татын маке тани вань прямо. А так, нормально, вань. А тон мар куалекъяськод, тон нюртӥськод гинэ-а? Мон каждый концерт азьын куалекъясько. Мынам, ну, не куалекъясько, мынам уже немножко всё равно волнение идёт. У каждого артиста есть волнение. Ага. Как у каждого парашютиста перед каждым прыжком. Туннэ вормыны лыктӥды? Ну, только вормыны шуизы вал милемыз. Кырӟасьёслэсь вормемзэс возьмало конкурсэз учкыны лыктэмъёс но. Мон туннэ шумпотыса лыктӥ «Элькуновидение 2015», малы ке шуоно, кыкетӥ арзэ пыриськисько ни та мероприятие. Мон луисько автор, кырӟанлэн авторез. И соин ик, малпасько, ваньмыз пӧрмоз пиосмылэн, кудъёсыз туннэ чузъяськоз кырӟанзы. Мон сӥзисько солы вормон одно ик. Нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ, кызьы пӧрмоз. И ваньзылы мед соослэн пӧрмоз, соос трос дасяськизы. Переживать каро вал ке, тулкымъясько. Мед кырӟалозы умой, мед выль кырӟан кузьмалозы милям элькунамылы. Выль 14 кырӟанъёс чузъяськизы «Элькуновидение 2015» конкурсын. Жюрилэн куараосызъя нырысетӥ луиз Якшур-Бӧдья ёросысь «Воля» ансамбль, кыкетӥ — Шаркан и Забава трио, куинетӥ интыез басьтӥз Пичи Пурга ёросысь Андрей Корнилов. Но ваньмыз воштӥськыны быгатоз на ньылетӥ шуркынмонэ. Элькунмылэн нуналаз Светӥ дорын куноын телеадӟытонамы меӵак эфирын учкисьёс пӧлын СМС пыр куара сётон ортчоз. Та нуналэ ик тодмо луозы тужгес усто крезьгур но тужгес усто кылбур. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Галина Романова но Богдан Анфиногенов финн-угор гожъяськисьёс пӧлын устоосыз. Соос Финляндиысь Кастрен нимо огазеяськонлэн литературалы сӥзем премиеныз пусъемын. Ӵошатсконэ Россиысь 33 финн-угор гожъяськисьёс пыриськизы. Устооссэ куинь ӧръёсъя быръизы. Нылпиослы но егитъёслы сӥзем литературалы дунъет сётӥзы, тужгес но быгатӥсьёссэ но, поэтъёсты но пичи прозаен гожъяськисьёсты пусйизы. Галина Романова вакчи прозаен гожъясьёс пӧлын устоосыз пӧлы шедиз, данъян премиез утӥз. Нош кылбурчи Богдан Анфиногенов поэзиялы сӥзем валтӥсь премиен дунъямын. Вераны кулэ, огазеяськонэн котькуд ӧръя куинь премия чакламын. Вормисьёс 1000, 300 но 100 евро басьтозы. Соос понна 24-тӥ коньывуонэ Хельсинки карын сӥё-дано ужрад ортчытыны чакламын. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна ог дышем дыре. Ӟеч луэ.